Nina bung 4 umakai. Mosi in Israel thua anunna diuva atilkhou. Chang 1. Tun vo Israel, keima nangho kahilji chonna dan jouse le chondan jouse hi lunglut tah in ngaiphauvin lang, hichengse hi boldoh ding gelphauvin. Chule Pakai napau napateu Pathen in nangho napehsa gamsung u khu nalut thei uva, agamsunga khu nachen thei ding u ahi. Keima nangho kapehsa thupeh hi gop jong nagop be theilou hel diu, alahdoh jong nabol theilou hel diu ahi. Hitobanga hi keima nangho kathupeh Pathen, Pakai na Pathen in thupeh chengse chu nanit thei diu bou ahiye. Baal Peor a chu Pakai in ipi tobang thil ana boldoh hitam ti namit uva namusau ahitai. Hichea chun Pakai na Pathen uvin nalah uva Peor muna Baal nungjui miho abonchauvin asugamhel jingin ahi. Ahin nangho Pakai na Pathen uva dinga kitah tah a chon chengse vang chu tugeiyin adamselin naum nalai uve. Vetan, keima chonna dan jouse le chondan jouse aboncha Pakai ka Pathen eithupeh bang bangin nangho kahil tai, hitia hi nangho jong chenna dinga najot lut nau gamsung hichengse kahil nau hi najui theina diuva kati ahi. Thupeh hicheng chonna dan le chondan hi nanit jing uva, ijeh-inem itile mipi mu dinga jong chihna le hetkhen themna hiding, amahon jong chonna dan hijatpi hi ajahdoh teng ule hitia hi asei ding u ahiye. Ti mong mongin hiche nam le nam lentah mite hi chingtah le thil hekhen pentah in ahi mong mong nauve tia ahet diu ahi. Ajeh pentah chu eihon Pakai Pathen ikou teng ule ikom chauva aum jing jing thei banga hi akom naicha um jing Pakai Pathen neiya koi ham pentah hibanga nasatah a um nga ham. Hitabang ma chun keima nangho masanga tah a kakoipeh tabang danthu hijatpi hibang lom lom, lom a dih le kichen hi chonna dan hihen lang, chondan hi jing jongle anei jouva koipen nam len um kha ong tuni geiya hi Horeb mosanga Israel ten athuh nau ageldoh kit u. Phatechan chingthei in lang, nalungthim un nalhagao chingthei tah in um jingin. Achuti louva ahile nangman namit a namusa thil ho jong nasuhmil thei ahin, nahinkho sunga chondan hijatpi le nalungthim sunga kon kitolmang jing thei jong ahiuve. Chonna dan hijat hi nachate le natute geiyin jong nitsah suh keiyin, Horeb mosanga chunga nangman Pakai na Pathen angsunga nadin a, Pakai in keima jah a ana seiya kahenga hin mipi hin khomin keiman amaho chu kathusei jouse hi ngaisah inting. Chutile chun amaho jong hiche leiset chunga ahin laiseuva keima gin nabol diu kati, kithem chu uhen lang. Hitobang ma hin amaho jong achateu hile hilji them uhen anati. Hichun nangho jong nahung kikhen lut soh kei uvin, mosang bul thinglhang ching a nading uvin ahile chuphat chun mosang pumin jong meiyin akan vanlai meikhul akitung doh jingin munthim lhangkal akihet le lut jingin meibol akai in chule athim le lut jinge, chule meilhang la meikonga kon chu Pakai in nangho henga thu ahin seiyin, nanghon jong thu kisei gin chu najauvin, ahivangin alim le agol imacha namu pouve, a-ogin maimai chu bou najah u ahiye. Hichea chun Pakai in nangho henga najui diu, nangho nathupeh sau ama kitepna chu aphongdoh tan ahi. Hichea hi thupeh kiti hi thusom chu ahin, ama hichengse hi songpheng ni chunga akhutsa akoi tai. Chujongle hiche pentah chu Pakai in keima eithupeh tan, hicheng chonna dan jouse le chondan jouse hi nangho kahil uva, nanghon jong Jordan galkai a nache u, nagachen nadiu gamsunga hichengse hi najui soh kei diu ahi, atiye. Milim doi houna dinga kihilchetna. Hijeh chun nangman nangma cheh Pathen kiging them uvin. Pakai in Horeb mosanga meikong lah a kona nangho henga thu asei nikho jong nanghon Alim le agon namu dihlou ahin hiching thei un. Achuti louva ahile nangho le nangho dinga milim kilhajol doilim tobang nanop a nakisemthu uva, achal pou, anu pou, nasemdoh diu. Leiset chunga cheng gamsa lim tobang pou, alha lengthei vacha lim pou jong nasem jing thei u. Tulha kithol kho ganhing ho lim hijong nasem jing thei u. Leiset noi lama twi lah a cheng nga tobang hijongle nasemthu jing uva nahou thei u ahi. Hijeh chun van lam navet a nisa lhathah chule ahsite le van loupina jouse namu teng u jongle hicheng jong chu chibai naboh uva, Pathen banga najen le louna diuvin ching thei un. Hicheng thil hijat hi Pakai na Pathen u vannoi pumpia cheng mihemte dinga amaho phatchoma dinga joh a apeh ahibouve. Nangho dinga vang akiti le Pakai nakoudoh uva, thi-al lenglunga kito, meilhum sunga tobanga ana um Egypt gam sunga kona nahin puidoh u ahin, tukal nikhoa banga hi ama mite hisah ding, ama nei agou lu mong mong hisah diu nahin puidoh mong mong u anahi. Hiche kalval jong chun nangho chungchang jeh in keima chungchang jenga jong Pakai ana lunghangin keima hi Jordan vadunga kakal kai louna ding le Pakai na Pathen in gova naneh dinga napeh ding gampha sung chu keima kalut louhel na dingin ana kihatsel khum jingin ahi. Hijeh chun keima hiche hilai gamsunga kathi den teitei ding, Jordan vadung kakai lou ding ahitai. Nanghon vang Jordan vadung nakal kai uva hiche gampha tah khu chen nanei uva, nagalo diu ahinai. Ching thei un lang nangho le nangho kiging phauvin, ajole Pakai na Pathen in kitepna sumil khauvin nate. Nangho toh kitepna chu nasuhmil uva, Pakai na Pathen ajah nomlou thil nabol uva, hitobang thil khat tou lima jong milim kilhajol doilim semthu jing thei ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen hi mivam hil thei meikong ahi jinge, Pakai tom ngai tah ahiye. Nangman chate tute nanei a, chujongle agam sunga hi nateh den teng ijemtia nanghon thilse nabol uva milim kilhajol doilim thil khat am toh kilou a nasem uva, Pakai na Pathen in moipi jongle thilse a kisei chu nabol jing tah a, aman naphin lunghang tah le, keiman nangho douna hettohsah a pang dia, tuni nikhoa banga hi van le leiset kahin kou ding, tua acheng ding, alo ding, nachenau Jordan galkai a najot nau gamsunga kona hi nangho chomkhat louva namanthah hel jing ding ahi diu ahi. Agamsunga chu nangho sotpi nachen louhel diu, nakisuhmang hel jing diu ahiye. Chutah le Pakai in nangho mitin lah a nathethang uva, Pakai in nadellut nauva namtin vaipi lah a chu nangho mi hijat lhomcha bou nahi diu ahitai. Hiche gamsunga chu nangho thing le sunga Pathen lim kisemthu ho, mihemte khutsoi thil, khutsoh thil, khomu theilou, khoja theilou, ima neh theilou, ima gimnam theilou ho nagajen le diu ahi. Amavang hiche gama kona nangman Pakai na Pathen nahol diu, chutile ama chu nakimudoh ding hitia chu ama nangman nalungthim pumpi le nalhagao pumpi a naholdoh ahile namu teitei ding ahi. Genthei hesoh natoh a chule thil hijat hi nachunga ahung lhun teng, hitobang nikho nung chung le nangma Pakai na Pathen henga nahung kile kit a, chutah le ama ogin jing nangai ding ahitai. Ijeh inem itile Pakai na Pathen chu hepina lhingset ahin, ama nangman donlouva nakoi louhel ding, suh jong nasuhmang lou ding, napu napate henga nakihahsel nasa kitepna jong chu asuhmil lou ding ahi. Ipi jeh inem itile nangma masanga achesa nikho laiya thilsoh chu dong temin ong. Pathen in leiset chunga mihem asem a pat a thilsoh jouse dongin vanmong langa pat in among langkhat geiya thilsoh hijongle hitobang thil nasatah a nasoh kha ahitam? Ahilou jongle akijah khahna ana um kham? Nangman najah tobang hi mihem koipen hin meikong lailunga kona Pathen in thu asei ogin ajah a, hungdoh kha mong mong hinam? Ahilouva hijongle Pathen hoichepen chu mihem nam khat lah a kona mihem nam khat ma chu amite hisah dinga chea, aga kipui agot a patepna tamtah le melchihna tamtah abol khum jinga thil kidang tampi aboldoh a, gal akisatpi jinga bantha hattah le banjang kikhang hila abol a, tijat umtah thil abol a, Egypt gamsunga Pakai na Pathen uvin namitmu tah uva, nangho dinga abol tobang banga bola Pathen dang um kham. Nangman hiche hi kivetsah a, hitia hi nangman Pakai kiti hi Pathen ahin, ama tailou adang khat a cha jong aumpoi ti hetkhenna dinga kibol ahitai. Vana konin aman a-ogin nangman ajahsah tan, hitobang hi nangman kigihna dinga ati ahin. Chule leiset chunga jong ama meikong nasatah chu namusah tai. Hichea hin nangma jong meikong lah a konin thusei jouse najatan ahi. Chujongle Pakai in napu napateu angailut a, amaho bana mite achelhah jouse alhendoh kit a, hijeh a hi nangma jong Egypt gama kona nahin puidoh a, naumpi jing jinga, athahat nasatah a chu nahin puidoh ahin, chule nangma namite namtin vaipi chujat, nang sanga lenjo jo le gamchenga hatjo jo nadelmang jinga, tuni nikho bang banga hitia hi nachen theina dinga, hiche gamsunga hi nahin puilut a, miho gamsunga chu nangman agouva nalu a nachenna thei dinga napeh ahi. Hijeh chun tuhin kihet jingin lang, chule nalungthim a sunga melchih jing jing tan, Pakai kitipa hi vanchunga Pathen jong ahin, noi leiset a Pathen jong ahi, Pathen dang aum hih hile, hiti hin ahi jeh hin nangman ama chonna dan jouse nanit a, tunia keima nangma kathupeh a, ama thupeh jouse jong nanit ding. Chuti hihen lang hile nangma dinga jong pha, chule keima bana nachate dinga jong hung pha thei ding ahi. Chutengle Pakai na Pathen atonsot a nagam dinga apehna gamsung hi nangma hinkho jing jong sot thei ding ahi, ati. Jordan gal niso lama kiselna khopi ho. Chutah chun Mosi in jong Jordan gal niso lama chun kiselna ding khopi